Bai, belai kheno hambai. Kok kom hai se. Chini Pekorjula kami. Chini kami Pekorlani udduk bai. Chini Pekorlan je Simlang. O Simlangni boundary bara nani chwng onek din age haikhe no chaitok laijak. Dirgo din chesta khlaima pore chini kami jotono chwng kha baksa phan baksa khlai lai. Chwng para kaisa collection khlaikha. Rang collection khlai chwng paka pillar rwui, o tarni bera rwui, boundary bera chwng rwya hinwi chwng joto nalaikha tei kubui kubui. Aboni yagulo chwng kok thansa wnglaima pore tini chwng tarik siddhanto khlai laikha je tini no chwng bai kamini joto borok twma chwla twma bwrwi nogo khoroksa khe nokhorwi chwng o kasno khlai lainai hinwi chwng joto nalai tini phailaikha ebong jotono hambai ma rwo. Jotono chini kokno sara rwui, chini kokno khatungjagwi jotono agugwi phaima bai chwng motamuti berani kaj chwng paikha. To omo dirgo din dhore chini tribal ni jaga. Jeta chwng tabuk adai khai mankha, abo bagwi bai khatongthokkha. Pasapasi je kok sana chwng khai si. Ei je o Simlangni je nok, kwthwi sokna bagwi je nok tangmani, prai 2 bosor wngkha. Nwng tabuk porjonto incomplete. Tangwi kaj paiya wngkha, chwng thik saimaya. Rang ba to tongkha kwrwikha, abo chwng saimaya. To asa khlaio chwng painai. Boni je tarik din romjak tongmani a bisingo painai kha khlaio. To chwng omono asa khlainai ebong bongno koboknai, jahate jotha somoyono boni bagwi je tarik romjak, je stipulated je period, a period ni bisingo jahate nok paitheng, jahate chini kwthwi chwng twi phaima dino bo watwi satung jahate chwng manjakya twi kosto wngya twi. O kasno je o to omoni bagwi chwng sompono khaitheng hwnwi kotripokho ba je kaj khlainai contractor ba department ni je adong song bongno chwng chini tini kuthumani bisingtwi chini Pekorla kamini jotoni pokthai wngwi chwng o koimung narwkha. Commencement bo dini simi chengkha chwng abole thik tarik chaliya mo. To bosor derek. Borok bosor derek tongkha, 1.5 bosor tongkha na no. Tobe omo je tongmani je bachimani omo dirgo din bai bai. Kintu kaj aswk tongna kokya. Tei bai khe kaj complete na kok. Kintu ei je tabuk je structure, jeta je kamani jora tei omo bohut orthat prai kom se kom 9 mas ni komya. 9 mas lengwi thangkha na hisabo. 9 mas. 10-12 jon. Kaje o 9 mas ni bisi.